Exodus 23 cang 20 le cang nga cang 20 le cang ruk te kha kan vun zoh awk ah ka duh ngai. Sihlawmnak tampi kan ngei chun hnu pumhnak cawnnak si lai i conclusion zong a vun si cang lai. Thla vun cam ta hna usih. Pathian Bawipa na cungah kaa lawm. Na salle rual hi nangmah dawtnak chungah kan luh khawh ve nakhnga zumh ṭhawnnak thazaang kan pe law zumh ngamnak thazaang kan pe. Nangmah he hmunkhat te ah kan dir ṭi khawh i nangmah na caah kan nun khawh nakhnga zong Bawipa nangmah lila nih kan thlarau thazaang run kan pe ko. Run kan cawnpiak law, run kan chim law, run kan zaangfah tiah Khamhbawi Jesuh Khrih min bochan in zaangfah kan nawl kan biak kan Pathian. Sile kan Khrihfami nunnak ah zumhnak, ruahchannak, dawtnak timi hi Khrihfa nunnak ah cun a hrampi si ko. Hi kan Bawipa Jesuh Khrih nih a chim bantuk khan te Paul zong nih khan a ti tikah Korin cakuat 13 13 kan zoh tikah khin kan hmuh khawhmi cu zumhnak le ruahchannak le dawtnak um. Cu hna lak i a ngan bikmi cu dawtnak si a ti ko. I maca cun zumhnak, ruahchannak le dawtnak timi hi ka hin dawtnak hi a ngan bikmi a si. Ima belte khi mah khi dawtnak a ti tikah khin Mirang Bible i original i King James Version hrawnghrang kan vun zoh tikah kan hmuh khawhmi cu mah ka khin cun King James Version ah khin love timi khi a hmang ti hoi lo. Love timi a hmang ti lo i anih a hmanmi cu charity timi khi a hman. Mah kha khi King James Version nih a chawh duhmi taktak charity timi cu mi zawn ruahnak khi si. Mi zawn ruahnak. Dawtnak timi cu a ruang tampi um sinain anih nih a sawh duhmi Paul nih a sawh duhmi cu mi zawn a ruatmi cu zumhnak na ngeihmi le ruahchannak na ngeihmi le cungah khan mi zawn a ruatmi cu thluachuah an si timi kha a si ko i tuzan anytizing i ka chim cang bantukin Abraham cu mi zawn a ruat. Mi zawn a ruah ruangah thluachuah a hmu. A takte te cu Abraham kha kan in tlung lai tiah an timi zong si lo, an nawlmi zong si lo. Nilin le thlarang lakah an kalmi hna nih zeitluk in khua a linh lai le thlen a sat lai, an paw a ṭam lai timi khi mi zawn ruah kha mah kha charity ti duhmi cu si. I mah cun Korin kuat khat dal dal 13 cang 13 zawn i dawtnak a timi cu mah khi a sawh duhmi cu si. I dawtnak timi ngaknu tlangval i dawtnak, nu le fa i dawtnak, pa le fa i dawtnak, nu le va i dawtnak sawsawh lawng khi si lo. Anih cu charity timi cu mi zawn a ruat. Mi an har lai ah a poi tak ṭung timi dawtnak a ngeimi khi Pathian nih a duhmi cu si a timi cu si. I cucaah cun hi hi te hi vun zoh ta hmenh usih law kan zate nih vun rel ta hmenh usih. Pathian lawng kha nan biak lai i ti le rawl in thluachuahnak kan pek hna lai i nan damlonak vialte kha kaan lakpiak hna lai. Kha zumtu hna kan sinak ah ka hin Pathian nih amah a miphun hna kha Israel mi hna kha a cahmi hna bia a si. Bawipa na Pathian lawng kha na biak lai i ti le rawl in thluachuahnak kaan pek hna lai i nan damlonak vialte kha kaan lakpiak hna lai ti. Ka hin zei bantuk phun zeizat dah thluachuah kaan pek hna lai ti bi um. Vun rel men u, vun zoh men u, zeizat dah thluachuahnak kan hmuh hnga? Pakhatnak ah ti le rawl. Cun na pahnihnak ah damnak damnak thluachuah kan pek hna lai ti. Cun pakhat te vun kan kai piak ta rih law pakhat ka repeat kan tuah pah te lai mu zaangfahnak ten. Sorry dan na phak 26 26 te kha o kha 26 man rel ta rih si. Chungah ahohmanh nau rawk nan um lai lo i fa ngei loin a ummi nan um lai lo. Chan sau pipi kan nunter hna lai. Kha na Bawipa kha na biak ahcun mah vialte na hmuh lai ti si ko. Na biak ahcun na hmuh lai ti si. Cucaah cun Pathian biak timi hi a sawhsawh si lo. A sawhsawh si lo. Number pakhatnak ah ti le rawl. Number pahnihnak ah ngandamnak. Number pathumnak ah nau rawk nan um lai lo ti. Cun number palinak dah zeiti? Fa ngei lo nan um lai lo a ti. Cun paruknak ah nan chan a sau lai a ti. Nan chan a sau lai a ti. Cucaah cun Pathian nih hin amah biak hi a duh bak. Amah biak hi a duh bak. Biak timi cu zei a si? Kan kai kan lai holh in biak kan timi cu kan chawnh kan biak ko cu mu. Pathian cu kan va biak lengmang ding khi si. Ka bia na seh ti a duh. Biak timi cu khi kan nih nih Kawl nih tikhin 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 an timi lawng khi biak a kan ruah a si lo. Biak ti cu amah kha va chawnh va biak. Amah sin i va um. Amah kha va thangṭhat. Mah kha si ko. Ita cun Pathian nih Eden dum in ṭhawl an si hlan ah Pathian nih khin zanlei fatin te dakaw amah he i pehtlaih peng kha duh cu. Kaltak a kan duh bak lo cu. I hlat a duh bak lo cu. Cucaah cun nihin ah kan ram kan vawlei thil sining a um ruangah minung tampi nih Pathian biak hi kan tlolh cang. Thil dangdang nih Pathian biaknak ah hin hmunhma a lak tuk cang. Hmunhma a lak tuk cang. Cu tikah Pathian biak hi duhsah tein kan i dorlap chin lengmang i kan i dorlap chin lengmang i cucaah cun Pathian a ngaihchia cang. Cucaah cun nihin ah khin Pathian biak hi kannih nih biatak tein fel tein zumtu a simi nih cun kan tuah awk a si. Phayawng nai cu amah lawng um ahcun a hak ko. A hak ṭiuṭiu tein um ve ko. Sihmanhsehlaw mei he aa neih ahcun cang an nem. Cucaah cun minung zong hi kanmah original kan nu hrinnak cun mi puarhrang ngai ka si ko hnga. Mi zachia ngai zong ka si ko hnga. Sihmanhsehlaw Pathian bia nih a kan nenh deuh i Pathian he kan i naih deuh ahcun amah nih cun dakaw a nemter ko cu. Cucaah cun nem hnu ah Pathian biak a si lo. Pathian kan biak lai i kan nem thluahmah ko lai. Kan nem hnu ah khan Pathian biak a si hlei lo. Cucaah cun Pathian nih ka bia u a ti 25 te kha vun kau tar lo fa. Okay. Bawipa nan Pathian lawng kha nan biak lai i a ti. Pathian nih biak a duh. Biak a duh. Mah cu atu ah Khrihfa mi nih Pathian kan biak kan ti tikah zarhpini hi Pathian kan biaknak ni ah kan hman. Zarhpini Pathian sin thangṭhatnak pum hi zarh khat bau hmenh a hmai zarh khi bau na ngamh tuk lai. Zarh nih naa pumh lo ahcun pumh lo khi an lem lai. Pumh lo khi an lem lai. Zarh li zarh nga hna naa pumh ti lo si ahcun Pathian thawngṭha na ngeih ti lo si ahcun Pathian na biak lo ahcun na tlau chit lo lai. Cucu vawlei minung kan sinak si. Mah cun Pathian zong nih nizan ah ka chim cang kha Bawipa zan kan hman tikah keimah ka hngalh ka rak hmang u a ti cu. Ei lengmang u keimah hngalh ah hihi nan ei tawnmi ti le rawl si lomi mi hi rak ei u. Hi nan ei fate keimah nan ka hngalh ṭhan lai ti cu. Mah cun zarhpini zing kan i pum tikah khin Pathian he kan i naih deuhnak si cu. Pathian he kan i naih deuhnak. Cu Pathian he kan i naih deuh i Pathian he kan i biak tikah thluachuah kan hmuh hnga dingmi cu ti le rawl kan pek hna lai ti. Ti le rawl. Jesuh Khrih vawlei a rak tlon len lio ah Galilee ram ah phungbia cawn thawngṭha a chim minung thong nga nu le ngakchia rel lo bakin pa lawng te minung thong nga an rak si. Zanlei nitlak lai sialmal ahcun Jesuh nih Jesuh cu mi zawn ruattu a si. Hi mi vialte hi an khua cio an va kir tikah an rawl a ṭam lai, an buhri lai ti kha a theih. Cucaah cun Jesuh nih zeidah ka tuah lai ti cu a hngalh ko nain a caan caan ah cun zumtu hna kha a test hna. Lamkaltu hna kha kha mi mah vialte hi an khua an kir tikah an paw ṭam tuk ṭung lai. Ti le rawl khang tuah u a ti. A zultu pawl nih Minung mah vialte hi Kaa khat te cio men ei na selaw tangka tam tuk bei dih lai cu. Zeitin ah kan khan khawh lai an ti. A si khe ko. An ngei lo cu. An ngei lo cu. A tlawm te lawng si cu. Mah tikah Andrews nih Jesuh a timi cu Bawipa ka hin nga fang hnih le changreu hlum nga te lawng um. Mah men ahcun mah changreu le mah nga kha a thaw phun si lo. A thaw phun si lo ṭha te vun tuak ahcun sifak santlai lo eimi phun khi si. Zeihmanh khi a si lo. Rawl thaw zong si lo. Jesuh nih ngakchia pa te nih Andrew pek. Andrew nih Jesuh pek. Jesuh nih thluachuah pek tikah minung pazat nih an ei. Thong nga nih an ei. Relmi lawng maw thong nga kha? Nu le ngakchia an rel hna lo an ti. Pumhnak paoh ahcun nu hi tam deuh si ko kaw. Pumhnak paoh ahcun nu hi tam deuh si ko ka hei ruahnak bia. Ka hei tuak tikah khin pa thong nga sin nu cu a tlawm bik thong ruk an si lai. A eimi hi thong hlei khat hrawng a si lai. Ngakchia an um rih lai, mino. An tam tuk nih ei. Jesuh nih a karhter. A tlawm te si ko. A tlawm te si ko na Jesuh nih a karhter. Cucaah cun amah nih bia a kan kamhmi cu Bawipa na biak ahcun ti le rawl kan pek lai. Ti le rawl kan pek lai. Ei awk ca phak hrim hlah. A kan pek ko lai. Ima cun an ei dih hnu ah zeidah hlei rih? Tawng 12 a hlei rih cu. 12 bak hlei rih cu. I cucaah cun Jesuh Khrih hi khuaruahhar simi cu mu maka chung te ah pakhat te vun telh chih ka duhmi cu. Maka a pek lai hna ah khan minung kha sikan tein a tlang tlang tein ṭhu ti. Phaw hna u ti phawt hna. Ei u khim lakin ei u an ei. A tlawt tampi. Nang le kei hna si usih law kha a za cang ko ma ramlak ahcun poi lo kha kal cang hna usih kan kal tak men lai cu. Bawipa Jesuh Khrist tlawt tlau a duh lo. Tlawt tlau a duh lo. Bawipa nih pekmi thluachuahnak ti le rawl hi a zei ruang lo men ah khin vaivonhter a siang lo. Bawipa hi felmi bak si. Mah cu zeidah tuahter hna? Char ṭhan dih. Char ṭhan dih. Mi tampi hi rawl kan ei tikah rawl kan hleiter ding si lo. Kan nih hi rawl kan hleiter i vok rawl a kan hei thlet men ko. Facang mumu khat na ser khawh ma? Pathian thluachuahnak si. A dih um nak in mawi dih u. Na ei kho hnga lomi i sual hlah. Cucu Jesuh nih a chimmi bak si cu. Jesuh nih sikan a chiahmi bak si cu. Discipline. Nan thlot nan thlaumi vialte char dih u a ti cu. Char tawng hlei nih. Cucu pa Bible thiampa pakhat nih a hrihfiah vemi cu hitin si hoi. Jesuh nih minung thong nga ka ba tai ci mia tai. Vawlei cung ram kulhpi dihlak khim ten ei khawhnak ding a ngei. Theithiam ko lo ma? Vawlei mi vialte nih ei khawhnak ding caah Jesuh nih a cawm dih hna. Ti pakhat. Tawng zat hlei, tawng 12. Israel mi phunphun zat an um. Phun 12. Gentile mi hna nih an ei lai i za lakin Gentile mi nih an ei lai. Cun a mi Israel mi hna caah khan a chiahpiak rih fawn hna. Mi phunphun lei nih ca kha a chiahpiak rih hna, an ei ve lai ti khi a si ee. Bawipa nih Israel mi hna caah hi tawng 12 hi a nganh piakmi hna a si ti zong in a hrihfiahmi zong cun um ve. I cucaah cun na khuasaknak ah, na tintuknak ah, na ei awk ah, na din awk ah phang hlah. Mipi thong nga ring lo pi thong hlei khat thong hlei nih zong a si kho men. Ni zeidah kan ei lai timi an tuak lo. Bawipa tu kha an biak. Bawipa bia tu kha an ngai. Zeidah ka ei lai timi kha kan tuak lo, an tuak lo. Sinain a tuaktu horo um. Jesuh si ko. Na ngei lai i na biak lai i nangmah ca i khua aan khan piaktu le keimah ca i khua a khan piaktu cu Jesuh a si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Cucaah na ngeihmi zeihmanh um lai lo phang hrimhrim hlah. Nangmah te sipuai na tuahmi le na la kha te khin khep thlakhat thlan nih thlak thum thlan tuak tik a fawi lo cu. Kan Khrihfabu ah pastor pa pakhat nih phung chim i kum thar zing ah a la kha kha ting nga si. Ting nga nih a cawk khawhmi le ei khawhmi kha a vun tuak. Ni 20 hrawng khi ngapih leng memphek den he cun a fale kha pariat hrawng an si innchung khawk khua le he cun pahra hrawng an si peng i eimi kha ngapih le memphek den le a buh fangfang khi cu ting nga nih cun ni 20 hrawng cu a zawh te. Kum thar zing ah an nupa in thla an cam. Amah nih hi kan chimnak mu. Khah ka duah leiba kum kan chuak cang i leiba zidan na ngeih thaten chim tuah. Ah pastor pa leiba kan ngei lo fo hi Pathian zaangfan atu kum cu leiba lo tein kum kan chuak. Kha leiba na ngeih fawn lo. Ka lahkhah le ting nga lawng si. Pastor nih le wingui kan ngei ti fawn lo. Cun ka fale par sarih pariat kan dih kan si i tu angki thar tete na kan cawk piak fawn. Bawngbi thar tete na kan cawk piak fawn i mi hi zei tangka na cawk? Aw kan cawk ko ti. Na fiar dara? An nu cu na fiar dara? Ka tuak kho bak lo ti. Ting nga i mah vialte tuah khawh dak ding kha ka tuak ka tuak ka tuak tikah a zo kho lo. Asinain kei na cu angki zun hnih zun thum ka cawk. Ka nupi nih phana aa cawk, ni aa cawk, ka fale nih cawk. An sianginn kainak si rih. Mah cun kan tu le tete an si rih. Biakinn i kan tuak bantukin mu a lut le chuak ti i budget sui sehlaw zeitin dah khon in sak lai? A lut le nak ve chuak tam deuh cu. Nan va tuak cio ma? Kan va tuak cio maw? Nan inn chung kha kan va tuak ve menu. Kum hram a thawk bak ka khin ka budget budget se lai a win a lut a chuak budget se lai. Zeitin dah khua ka sak lai tin tuak men. Ni hlei nga man na nun khawh le man 20 dik. Ni hlei nga hrawng ei hnu khin cu ei lo. Asinain ni khin tiang a kan cawm ko cu. Kan tangka hmuh hnga dingmi hi kan i tuak khawhmi hi nakin dakaw Pathian nih man khim a kan pek zal ko si san tlai lo zong man khim a kan pek zungzal ko. Kan hngalh bal lomi khin dakaw amah le mah te cu aa sersiam i Pathian nih hei kan pek lengmang i kanmah le kan rup tein he tanakha te hna nan va i thuh cio makeup te hna nan va i thuh cio morsen sina nan va i thuh cio style hna kan va thoh kho cio ko cu na hmuh hnga dingmi le nangmah tein naa kawl khawhmi in nung in ti seh law ni zeizat na nun khawh setset hnga a fawi bak lo tuak khawh si lo mah cu cun kan pastor pa nih cun an nu cu ka duah tu hi Khrihfabu tangka hna na fiar sual ma tuah hi angki nai khu zei tangka na cawk a khuaruah bak ka khuaruah re Pathian hi kan hngalh lo pi bak in a kan cawmtu si hi kan cawm hna lai timi a hmaan hrim ko a ti Zoh law minung mah luang zanriah ei lo chuncaw ei lo bak an um i an ṭin dengmang cang an khua an phan lo an hmual a pho ding ka fiang an mah le an mah me an i tuak kho lo an pawca mi mah vialte kha mu an mah le an mah me an i tuak kho lo lio ah khan Jesuh nih cun tuak diam cang ka fa hi a khua hla rawl te cu ei ta hau Ka fanu te hi a khua kalnak ding a hla tuk. Rawl te cu ei tak hau. Jesuh hi na caah a tuak dih ko dakaw. A kan tuak piak dih ko. A kan tuak piak dih ko. Mah ca cun pei Jesuh nih kawl ko tuah u. Kan ngei bak lo ee an ti. Nan ngeihmi zeitel um maw? Nga fang hnih le changreu hlum nga cu pakhat ei khim. Mah men ahcun Bible thiam pawl nih an hrihfiahmi ahcun a thaw lo bikmi changreu si an ti. Nga phun chia bik. Sihmanhsehlaw Jesuh nih thluachuah pek cia. Minung tam tuk ei cawk lo an ngei. Cucu zeicaah amah nih pei chim cia cang cu Bawipa nan Pathian lawng kha nan biak lai i ti le rawl thluachuah kan pek hna lai. A pe tak lo maw? Amah biak i an kal i chun ni tlak zeidah kan ei lai zeidah kan din lai ti hngal ti lo lakin to di lakin hrut di lakin Jesuh hnu an zul i sihmanhsehlaw Jesuh nih an hmual a photer hna lo. Hallelujah! Hallelujah! Pathian a ṭha. Zeitik hmanh na paw ṭam lai lo. Bawipa na biak ahcun. Bawipa kan biak ahcun kan rawl a ṭam bak lai lo. Ti le rawl petu Pathian a si. Keimah ka nunnak ah ka pa nih a rak ka ti balmi bia ka khat te ka philh khawh lomi cu. Kan sifak kan rum tiah van ti usila nan theih dihmi si ko. Khuasa kho fangfang cu kan rak si. Ka pa le ka nu nun lio ah. Bible siang kai ka duh ka pa ka ti tikah zei inn ah kan in kaiter la Rangoon ahcun a ti. Cun hei ti ko lo ahcun mah lio kha cu biaknak minung ka rak si ve lo i mu. Bui F zong ah caan nu te hna bantuk hin ka rak ka min rak thang lo cu. An no lei dong ka si cu. Ta HBC ah soknak cu ka va tuak ve ko nan an ka bawm bak lo HBC nih. Kha ka thangchiatnak hna si lo. Keimah santlaih lo. Zeitik hmanh ah mi hmai ka chuak bal lo cu. Mah tikah keimah ka kai lai ka ti tikah mi du kha an khuaruah ka harter cu. Ka pa van van hrei kha rak um la selaw kai hmanh ka kai kho ma kai kho lo dik tau kan sa mi an ka pe duh ben lai lo. Kan pu van van hrei kha cu ani kha cu a lai lung tuk i na kal lai na kal lai na kal lai nangmah na kal hau a ti. Amah nawl bak kan tho khan sa ka pek i sponsor bawmhnak fang khat nan HBC nih an ka pe lo. An mawh lo. An ca san bak ka rak tlai lo cu. Molh molh a khi dawn ka ruah ko cu. Ka rak kal. Ka kal lai ah ka pa nih a ka timi cu ka fa zei na tangka kan in bawmh khawh lai mi hi khuasak tin tuk ah zu sak le ka duh ti lo. Zei na kum kumpi le kum nga kan in cawm khawh lai an ti. Asinain ka va kal phot ko i Rangoon ka phan i ka pa nih timi cu Noya lo a riak. Noya lo a riak i uidang ah an tuah tawnmi, an cin tawnmi mai fungvei a cin ko. Ar pali nga te aa thlah i Noya cun ka pa nih ar cu anmah kar in kar luai mai ko ti. Rawl pek awk zong ka ngei lo i anmah vak in an vak i anmah kawl in an kawl i an karh ko i pa thawng tang ka kuat hau cang ti ahcun ar 20 hrawng kan zuar za diam. Mai cu an tolh lengmang ko i anmah tolh in minung nih tlaiter khawh si lo cu mu. Amah tlai in tlai lengmang ko theology in a zuar lengmang i pa thawng tang ka kuat lai po kan mai an tlai khun a ti. Bible sianginn ka dih bak in kan ar an um ti lo. Bible sianginn ka lim ve mai a tlai ti lo. Ka pa nih eh, Pathian hi a nung ko hi ta. Ar le mai bak in sianginn na kai ah ka ti ka pa nih. Zei sipuai man tuah lo. Pathian cu a theih ko amah kan biak ma Na her a hngalh, na rawl a ṭam a hngalh. Zeicah na ka biak si cun ti le rawl kan pek lai ti. Na cin tawnmi na lo ah khat dakaw Pathian na biak taktak ahcun phiu khat na ngeih tawnmi phiu hnih na ngei lai. Mal khat na ngeih tawnmi mal hnih na ngei lai. Na zu le arte le vokte na zuatmi a karh lai, a pung lai. Pathian nih a lam tampi a tuah. A lai ah rawl a ṭam i mangṭam a tlum i kum thum chung ei awk an ngeih lo lakah saram vialte lakah hrut bik mi langak dawk Pathian nih va kal Elijah va cawm a ti. Thingthei tha tha langak nih cu va kawl i ei awk tha tha kawl Elijah cawm peng ko cu. Capo si lo cu makha. Tuanbia si lo cu a taktak cu. Cucaah cun Elijah kha cawm langak mang bakin Pathian nih a cawm bantukin Bawipa nih timi cu na ka biak sia cun kan kan cawm lai. Ti le rawl kan pek lai ti ko cu. Cucu na ngamh le ngamh lo lawng si ko cang. Na ngamh ve sia cu an cawm ko lai. Amah chan lio zongah a cawm ko hna. Israel mi hna zong cawm ko hna. Israel ram hna hi va va ko lo ahcun Kan va phanh ve tikah a lung le a thetse lawng cu ko cu thing hmenh hi um sai lo cu. Israel ram ah kan phan i bia kan i ruah nai kanmah pawl siangngakchia pawl kan upa pa pawl ka nang nan nih nan khua zit na khua nan sak kan nih cu thing ah inn kan ngei tiah ka ti hlan lio chak um i thing ah inn te kan rak ngeih mi te kha far in inn kan sak i mah cun far inn te cun kan um ka ti far inn te cu ka vun hmuh sak i Israel pawl la millionaire bak men si ko hi an ti nan rum tuk hi ta an ti mirum tlang tuk an ka ruah kan chak um kan inn te an zohnak bakin eh ya ka ti kan rum lo kan sifak tuk ka ti cu mah bantuk inn a sa kho mi cu hodah sifak tiah kan ti khawh lai ti si ko a si khi cu an ram ah thing um lo cu ta thing har tuk annih cu duhlawk duhlawk zong ah lungtum in an sak i a tlak ro inn te hna hoi cu annih ram ah cu mu sifak zapi inn si ko thing inn tu hi cu an sa kho ve bak lo thing inn a sa kho ve mi thing inn um ve mi cu rumtlang rumpit an si ko keimah a ka cawmtu pa hna hi Holland ah Hawidang champhiu inn ah kan um i kan ngam kan hna ngam i kan fifik kan tum i kan lu kan i lei i champhiu inn kan kan ngei kan ti lio ah keimah a ka bawmtu pa Holland pa hna hi di dong khat mak na chi i um huar ko di inn hi ko mirum inn si cu atu hi champhiu lawng te nan duh nan palh ngai di inn hi do ngan na dam deuh cu ruahpi so zong thawng thang lo ni lin zong ah a lin lo a ṭha bak mi su atu ramdang i mirum pawl cu di inn duk an duh deuh cu khi bantuk khi siko khi chim duhmi cu annih ram ah cun thing um lo har tuk lungpang lawng te thing lungkua le lung lawng te ngot si sana an rum cu Pathian nih thluachuah pek te cu mu zei pipa khi si lo a thluachuah khi si ko A vawlei ṭhat ruangah Israel an rum si lo. Pathian nih a dawt hna caah an rum si ko. Atu zong ka zoh hna atu. An i tu cuahmah ko cu mu. Iran nih vawlei cung map in Israel tlau lakin ka tuah lai a ti. Amah tu tlau deng cang hi. Amah tu a tlau deng cang hi. Thlacam piak an hau. Ziah ma ti tai tai cun miphun pakhat cio cio nih ram pakhat cio cio nih matipi cun thluachuah an hmuh. Pathian nih a dawtmi hna an rak si a si. Cucaah cun a herhmi cu Pathian nih a kan dawt ding kha kan herh. Pathian nih a kan dawt khawhnak kha cun ka bia u ti. Ka bia u kan chim dih cang kha. Cucun na biak a si ahcun na rum ko lai. Na biak si cun na rawl a ṭam lai lo, Bawipa nih a chim ti le rawl kan pek lai a ti. Cucu Bawipa hi bia hna usih. Ani thiang ni zarhpini hi tlolh lo te bia hna. Thawngṭha bia hi ngai hna usih timi kha kan sawm duh hna. Cu hnu cu zeidah kan pek hna lai tiri? Damlonak vialte kha kan lak piak hna lai. Damnak petu Pathian si. Damnak petu Pathian. Bawi Jesuh Khrih vailam i an tah lio ah a thidor cu Ben Har a far thinghmui zawtnak a ngeihmi kha a damter. Hlanlio Pathian a dang tu Pathian dang lo. Pathian pakhat a si. Na zawtnak Jesuh thi nih an damter lai. Jesuh thi cu damnak a si. Holland i a ka cawm kha a rak ka tlawng i luan ciami kum hra ah pi lei ah khin thawngṭha chim ah kan kal lai kan ti. Ruah lo pi in a khuk fak hotel ah a khuk fak i a cawl kho bak lo. Motor in ka va don ahcun a tho kho ti lo. Ah, sizung ah kalpi na hau ta ka ti. Khong Khong nih hei ṭawl piak a tan a thahri fak. Sizung ah kan kal lai ka ti, kan kal lai lo, Pathian nih a rian ṭuan ding ah a ka thlah. Rianṭuannak kan kal lai te. Hiam tluk na fakmi hi motor zong na cit kho ṭung lai lo. Ka ti. Ngah ko lai. Bawipa zanriah ser law Bawipa zanriah ka pe ti. Ah, sai lo tuk cu. Thahri fa i Bawipa zanriah ei cu. Sizung ah kan kal lai ti len ah cu a duh ti lo. Kan ṭul lai ka ti zong a duh lo kan kal lai ti sawi. Bawipa zanriah ser law Bawipa zanriah ka pe thla ka cam piak ti. Kharuah har bak si mirang zup lak lo hi. Mah cun khuang khuang kha kha va kal law masur hang biakinn ah va la kheng le kho kha rak ra ka ti. Ka fale nih an va lak. An rak put i hotel ah cun tho kho bak lo. Ṭhu i thla ka cam Bawipa zanriah cu ka pek. Ka sualnak zei in dah thiat lai? Jesuh thi lawng a thiat lai. Ka zawtnak zei in dah damter lai? Jesuh thi lawng in a dam lai. Kan sak. Ka zumh a ti nih cu. Ka dam lai. Thawngpang. Si ka ding cang. Si ṭha bik ka ding cang. Ka dam lai a ti. Ah, zumhnak cu i lo cio hlah kaw. Nga cu paracetamol tal ei lo i Bawipa sanriah man nih dam cu pastor pi ka sinan pheh thuh lo tein ka har. Mirang ka pi cu si na ka pek cang ka dam thla na ka cam piak cang ka dam kan kal lai ti ko eh kan ti ti ok tha lo bus kan kan kal ko ta kan ti bus kan le ma kan phiat than bus cun kan kal i mah lio i bus ka tha mi pi cun kan choi thamin sain kan phan thla cam i motor cungah thla cam thluahmah thamin sain kan phan kan tum i Simon a ka ti ka pi ka ti Jesuh nih a ka damter cang ti ah si tak hnga maw ka ti tli ka zulh lo ka tli lai ti mi san le zarang lak a ka tlik piak cang mai ka ning za ning cu tut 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 a tli thluahmah ko eh a ka cawmtu te cu pe su ka nu te cu pe su ka ti ya dam taktak maw ka ti ya ka sualnak zei na thian lai Jesuh thi lawng a thiang lai ka zawtnak zei na damter lai Jesuh thi lawng ka dam lai ka na ti lo maw ya mah hla kha na ka sak pi lo maw ti aw kan sak ko te na sak mi na zum lo a ka ti a ka sa ka tha deng na sak i na zum lo na chim i na zum lo zei bantuk pastor na si a ka ti nu le fa sik bak cu ka sik hoi ko se ka palh cang cu ta ka ti kai in ka dam a ti ka dam ti ka zumh cang LBC ah Bawipa zanriah ka pek ka pi nih a ka cawnpiak bantukin ka chim kan Khrihfa upa Pu Mun Khar nan fahnak kha i tawng u ka ti Bawipa sinah thla kan cam lai atu na dinmi hi si vialte si ṭha bik si vun ding din U Mun Khar cu upa bik khi ko kan mi fim kan mi rum direct pi cun chim duh ve lo zarkhat hnu ah sia thawng ka dam bak ka dam bak ti cucaah cun nihin ah chim ka duhmi cu kan Pathian bia cu a sawhsawh si ṭung lo Bawipa na Pathian kha lawng kha bia law ti le rawl kan pek lai a ti paw caah ngandamnak kan pek hna lai a ti damnak caah Pathian a ṭha keimah tluk i zawtfah a tammi hi cu nan tlawm men lai sinain ka dam ka dam ka kal kho peng ka au kho peng keimah bantuk a zawmi nih nikhat ah chun nitlak thawngṭha chim hna hi fawi ve lo cu sinain ka chim deuh ka dam deuh thluahmah ka chim deuh ka dam deuh thluahmah cucu Bawipa nih a chim cia kha si ko Bawipa nih chim cia kha si nan dam lai kan dam tak sichu ka ngei tuitu ka ngei nit le ka ngei ti lo ka kal le lung an rak um i cu ngai lung zong cu maka te theng mak an rak um i phakan ahcun lung an cawh i ting zakhat kan miak i ting zahnih kan miak an ti kei cu ka cawh papoh ah ting zakhat lengmang ka sung. Zeitluk in a har. Sinan ka dam. Ka dam. Bawipa rianṭuannak ah ka dam. Cucu Bawipa thawngin a si. Cucun Bawipa nih nan dam lai a ti. Na zumh lo ahcun mu keimah zawt bantuk hi inn chungah i korh law ka kal fak e ka ṭe ka keng fak e ti law tuan te na kal tuan lai. Tuan te kal tuan nak si. Ka, ka ngei di e. Ka mit hna hi a caan caan ahcun zatlang hi a duh tawk in khin aa thial cu. Ka mit hi hmaan lo cu. Ka ngei dih. Thithlum ka ngei, thikai ka ngei, ka kal ṭha lo, ka hnit ṭha lo. Asinain ka ka cu ṭha, rawl ka ei kho. Ka i chim duhmi cu zawtnak cu kan ngei ko lai. Sihmanhsehlaw hna a kan hnawh bak lai lo. Pathian sinah thlacam. Pathian nih teinak aan pek ko lai. Pathian nih teinak aan pek ko lai. Na dam ko lai. Cucu Pathian biakam ci a si. Pathian na biak si cu. Zumtu hna kan sin hnu ah Pathian hi biatak tein biak hau cu. Zarhpini ni khat bau hi ṭih. Pathian thangṭhat lo in zarh khat chung i liam lai hi ṭih. Na dam bak ko lai. Na tlolh lai lo, zeihmanh na tlolh lai lo. Sia Thawng cu a dam lo tuk te nan ka ti zungzal i a si ko, ka dam lo tuk tuk ko. Sanan ka tlolhmi zeihmanh um lo. Cucaah cun Daina pa kan timi Reverend Pa Hrang Hmung nih na min hi zatolh lo sak na thau ti. Mizaw an ra ka thlah hna. Tuah awk hram ka tuah dih tikah khoika paoh kaa tel lengmang. Zawt ah le pakhatnak, phak ah le pakhatnak si. Daina pa nih zatolh lo a ka ti. Na tlolh bak lo ti. A za lo ma. Ma cucu si chung hna hi i nuam dawhnak si cu. Pathian nih si chu ka pe hlah seh law mu ka ruah lengmang tikah si chu ka ngeih hi ka ka lawm ngai cu ka or khu tuk i the hlan lio ka pungsan pi ka thei ko lo mei ti nawn pi in ka re thei tuk cang si chu a ka pek ciammam i ka fim tuk cang ka or khu duh ti lo ka style thluahmah ko he ka tlanval zat ka bantukin ka pan cang ka paw Hlan lio cu kan nun ah pawi hlan ah keimah nih ka pawi. Kan nu nau a pawi rih lo keimah cu nau ka pawi cang. Ka pawpi nih tin nuam lo tak, style lo tak damnak si ko. Tuitu kan ngei. Pathian nih ralrinnak a kan pek. Tlabeng bungin voksa ei hlah a ti. Kan i sum. Tha tuk lo maw? A ṭha tuk lo maw? Mah cun Pathian hi kan caah a ṭha lomi a tuah bak lo. Paul nih zumtu hna kan caah cun Pathian nih kan inmi paoh hi a ṭha lei lawng a ser dih ti Pathian min thangṭhat si ko seh. A ṭha tuk Pathian a ṭha tuk. Ka cu ka thangṭhat ko. A dam lo tuk ti min vun than i rian a ṭuan khomi si hi kaa lawm. E wa ram ka phan, Kachin ram ka phan. Naga ram ka phan. Har tuk, nuam lo. Sinan Pathian nih a ka dawt. Ihphah chahpi cung i ka ih caan zong um bantukin pher bak baro Thailand pher cung i ih zong khi um ve ko cu. Nuam tuk. Cucaah zeicah Pathian nih keimah ka bia na ka biak ahcun rawl kan pek lai. Na rawl ṭam lai lo. Na ngan a dam lai a ti. Sile 26 vun kau ta rih tuah. 26 a vun ka thlen piak ka fa. Tunai ta te kha ko lai. Exodus 23. Kha vun rel ta usih. A si lo, si lo ka fa. 23 si la, Exodus 23, cang 20 le cang ruk ti tu kha si, sorry. Tlawmpal te a vun kawl kar ah te ka vun chim ta lai. Bawipa nih a chimmi ah rawl aa tel cu mei. Zeidah aa tel rih? Rei le zei ka pek hna ti? Ti le rawl. Rawl tu kha cu kan theih. Ei awk din awk. Ti ta zeidah si? Ti hi Bible nih a chim tawn lengmang mi cu thlarau laksawng a si. Ti hi ti le thlarau in thiannak mu thianhlimnak kha kan pek hna lai ti khi si ko. Ti timi paoh hi tam deuh cu kha lei ah khan a sawh lengmang mi si. Mah cun Bawipa nih hin amah na biak ahcun na rawl a ṭam lai lo, ei awkah phang hlah. Ti a timi cu thlarau lei kha si i na zumhnak zong a ṭhang lai tinak khi si. Na zumhnak zong a ṭhang lai. Na zumhnak a ṭhang lai, na paw a khim lai timi ah khi ti le rawl timi khi a hmanmi si tiah Bible hrihfiah tampi nih an hrihfiahmi si. Cucaah cun Pathian hi kan biak tikah Pathian biak lo i kan um caan ah khin kan thlarau thazaang a ṭhawn deuh kan biak tikah khin dah kan biak tikah kan thlarau thazaang a ṭhawng deuh cu. Biak lo in a um ahcun thlarau thazaang cu duhsah tein a zor cuk lengmang ko lai cu. Cucaah cun Pathian hi rak ka bia na thlarau thazaang zong kan ṭhawnter lai. Na zumhnak zong a ṭhang lai ti kha si ko. Cucaah cun number pakhatnak a herhmi cu si amah biak bak a hau. Pum lengmang ko u. Pum lengmang ko u. Caan caan ah kan i pumh tikah mi nih kan ti tawnmi cu pastor nih phung hei chim i zei a chim zong kan thei lo amah zong nih a thei ma thei lo dik hla an hei sak i kan hei ngaih i puai kalmi kan lo zeihmanh thazaang kan la lo timi khi a taktak te ti ahcun kha thawngṭha chimtu le hlasa le a program khar na pumh hnawh cu nangmah dawk na palh cu keimah dawk ka palh cu kan pum nawhmi cu mah thawngṭha chimtu kha si awk si lo cu biakinn i kan lu bak khin dawk bawipa bawipa ka chawnh khawh naa zuam lai cu bawipa ka chawnh khawh naa zuam lai bawipa he nan i chawnh cang hnu ahcun chimmi a hme te ah khin dawk bawipa thazaang cu a ra cu Cucu nan nih kan nih nih Bawipa tu kha chawnh lo Bawipa tu kha biak lo in kan um tikah cun capo an chim ah khin bawh thawng ṭha chim ṭha kan ti i chuah tikah zeidah ṭha thei lo kan i lengmang ko ti kha nih lawng nih kha mah ca cun Bawipa kha ṭha tein kan biak si cun kan thlarau kha a rak ṭhawnter cang i kan thlarau nih cun a chiami an chim zongah a ṭhawnternak um ve a chiatmi nakin a ṭhami kan theih zongah a ṭhatnak in um ve cu. Cucaah cun Pathian biak timi hi nangmah le Pathian karlak ah i biak bak hau timi te kha si. Kha si cu 26 nak nan ram chungah. Nan ram chungah ahohmanh nauhrawk an um lai lo i fa ngei loin a ummi nan um lai lo. Chan saupipi kan nunter hna lai. Nan ram chungah hika te hin naurawk tiah hman. E, Kawl Bible ca cu miungdaw tiah hman. Miungdaw timi cu a cing. A cingmi khi tim duhnak si. I Pathian nih thluachuah a kan pek hnga dingmi hi a zeihmanh nih an cing lai lo. A zeihmanh an cing lai lo. Cin timi zei a si? A karh ti lo. Skoloma thepa. Cawpi a cing. Cawnga na ngeih an dihlak an cing dih. Kum zet na zot ah khan dah zet a karh lai. Farik ti lo cu karh ti lo cu ta. Caw cing cu rawk lengmang lai i zeiti dah karh lai? Karh lai lo. Lo na thlo lai, a rawk lengmang lai. Nau rawk ti an hman. Kawl nih cun cing ti an hman. Myung law ti an hman. I a khat ko idea cu. I a cing timi cu cawnga na ngei. Kum hra na zuat zongah cawnga, kum 20 na zuat zongah cawnga. Zeicah a cing ta. Karh kho ti lo. A rawk cu ta karh kho ti lo. Cucaah cun nihin na sipuai tuahmi karhnak ding ah na tuah zornak ding ah karhnak ding ah kan tuak. Sihmanhsehlaw a rawk a A cin ahcun karh te lai maw? Karh te lai lo. Fanu fapa lawng kha si lo. Na khuasak na tintuknak ah na sipuai ah na lo ah na ngeih le na chiah ah Abraham thluachuah pekmi cu na hram thawknak a hme men selaw na donghnak zeiti a ngan lai a ti. Pathian nih ṭha te kan biak ahcun kan karh lai. Fa le nau lawng khan ruat lo in mu. Hika zawn an Bible thiam pawl nih an kan hrilhfiah piakmi cu an kan cawnpiakmi cu fa le nau lawng si lo. A zei paoh hi na dawr a cing, na lo a cing, na rianṭuanmi a cing, a rawk, nau rawk bantukin a rawk. Nau rawk cu pawi cu nan pawi ko nain kan pawi ko nain ei awk ṭha lo ta, kan ei kho lo ta te le fa rawh le ta. Cucaah cun Pathian nih timi cu na ka biak ahcun nan ram chungah nau an i rawk lai lo timi cu hi kan nau kan ram chungah kan khuasak kan tintuknak na sipuai a rawk lai lo, na khuasak a rawk lai lo, na dawr a rawk lai lo. Pathian na biak ahcun Pathian cu na hramthawknak in na donghnak aan ngantertu a si. Aan ngantertu a si. Pathian nih a kan ngantertu zong hi Sikolo maw? Pathian nih a kan nganter cu kanmah le kan tawk tein kan sang kan veng te hi zoh men u. Mi le sa kan i chuah cu. Hihi Pathian kan biak ruangah si cu. Pathian kan theih ruangah si cu. Cucaah cun Pathian zong nih ti nan nau a rawk lai lo. Fa ngei lomi nan um lai lo. Fa ngei lomi nan um lai lo. Rotil vaibua cu ho dah duh? Mu? Cucaah cun kan karh lai. Fa ngei ah ti cun karhnak khi si ko. Na khuasak tintuk na karh lai, na sining na karh lai, thluachuahnak na karh thluahmah lai. Na hramthawknak hme hmenh seh Abraham aw, na donghnak kan nganter lai a ti. Cucaah cun Pathian nih na ral a ṭhat i na ka biak cun kanmah vial cu kan pek lai a ti ko. Cucaah cun kan bia ngam lai maw? Pathian hi bia hna usih. Pathian biak ruangah kan i hlawkmi thil phun ruk um. Pakhatnak ah rawl kan ngei lai. Pahnihnak ah thlarau in kan khat lai. Kan ngan a dam lai. Kan tuahmi paoh ah a karh lai. Nau cing cu a karh lo cu ta, nau rawk cu karh lo cu ta. Nu cun fa na ngei lai vawlei cung in. Paruknak ah zeiti? Chan saupi in kan nunter lai. Mi zeimaw cu kan chan sau lo. Pathian nih a kan ti biakmi kum 70, kum 70 men kan tling lo. Sihmanhsehlaw Bawipa nih ti tling tein na nung lai. A cheukhat hna cu a bet cia na extra. Sia Bawi Lian Thawng a nu kha Kalaymyo ah a rak dam lo i kan nu bantuk cu si ve ko. Thla ka va campiak. Kalaymyo ka va tlawng i 70 kum nga ma si ka 70 kum thum dik si ma ahcun a ṭhu thonga te hoi ka nu ka ti thla na ka campiak mi cu kaa lawm sinain mu Pathian nih 70 ti tu hi kum thum kum li cu kaa chap cang i a za pah ko cang dakaw a za pah ko cang dakaw kan kal zong ah Pathian nih tling tein a ka nunter ko chan tling te chan tlung tein a ka nunter ko cang a za pah ko a ti. Iti ka chim duhnak cu kan nun khua a sau lai. Hi vialte thluachuah hi zeidah na hmuh lai? Pathian na biak ahcun na hmuh lai. Pathian na thangthat ahcun na hmuh lai. Cun Pathian biak hi daithlang hrim hlah u. A zeidang nakin Pathian biak hi tha pe deuh u. Atu chan hi cawnnak hi a tam tuk i kainak hi a tam tuk i an kai luai mai ko, an kai luai mai ko sikolo na fale an kai luai mai ko. Buai en la cang i kan hna ngam lai kan ti a dih hlei lo. Kai ka fanu tin cer hluai na cu kai zungzal ko tu hi. Bawi pakhat a lak a lak ṭhan duh rih mah hnu ahcun tin tin ṭapnak zong kha kai chu. Mah cu zeidah na tuahnak lai ka fa ti sa um sawhsawh duh lo kai lo hi duh lo. Pakhat a di certificate lak hin ka pa mah cu ka kai rih lai. Mah cu ka kai rih lai ti kai. Donghnak bik ahcun ka fanu ka ti. Zung in ka rak ṭin i nu kai awk te pakhat ka thei na kai duh rih maw ti. Aa lawmh ning zei zei ti hai kung kai ka ti. Hai kung kai ka ti. Ah ka duh lo ba cu cu ti. Sinain ka timi cu ka fa na kai an kai ko. Sinain zarhpini pumh tlolh cun kai hlah. Pathian nakin na kaimi nih khan an sersiam lai lo. Pathian tu hi ṭih deuh. A caan ahcun a kaimi nih khan an i laklawh i zarhpini theng bang ah kai awk hi an rak tuah cu. Ma cu kai lo ah khin seher lengmang khin a tuah hna cu. Ka fanu ka cawnpiakmi cu zarhpini kai i thiamnak in thiam lo ah khan thluachuah na hmuh deuh lai. Zarhpini kai phun cu kai hlah. Ka ti. Tutiang hi cu ka nawl a ngai rih hmailei cu zei ka thei ve lo. Zarhpini kaiter ka duh lo. Zeicah? Pathian nih pe a kan cawm ko cu. Pathian nih pe a kan sersiam ko cu. Pathian lo in hodah nung kho lai? Kan thiamnak cu vairang kho cu sihmanhsehlaw khuaawng kan pem lo cun santlai maw? Bawipa a ṭihmi cu khuaawng an tong. Khuaawng an tong. Khuaawng ton ti um cu mu. Tuan lengmang ko khuaawng tong lomi kan um cu. Tuan huaha lo khuaawng tongmi an um cu. Zeidah na duh deuh? Zingka tein thawh i zan tlai pi i he tuan zungzal ko vok rawl pek zungzal ko i vok zuat zungzal ko i zeitik zei ṭhen hlei lo. Vok zong zuat ve lem lo i rum thluahmah. Zeidah na duh deuh? Bawipa khuaawng tonter hi ka ṭha deuh cu. Cucaah cun Pathian hi kan biak awk a si. Cucaah cun kan Pathian biak hi a sung hrimhrim lo. Pathian thangṭhat hi a sung hrimhrim lo. A sung hrimhrim lo. Atu zong ah nan ra. Kan sung lai te nan ruah kho men. Zarkhat chung ni hlawh kan thlah. Bawipa nih a theih ko eh. A rami hna rawl lo nan um lai hi Bawipa nih a theih ko. Nga fangzi le changreu hlum nga te a hme te bakin a cawm bantukin na inn chung i ummi facang pawng khat te khan a karhter te lai. Bawipa nih a karhter ko lai. Zo, civi kan tuah le Jubilee kan tuah ah khin mah kum ah khin kan khuasak a ṭha deuh cu. Pathian nih a ser ko. Ka zaangfahnak te ka fa hlah te ka vun kan bawm ta. Lawmh biachim kan bau ko rua timi na thiang rak si lai. Thlanti le zaangba in nunnak rian kan ṭuan ko nain kan ei khim tirawl hmanh kan hmu lo. Lungsivang thinphang in khuasak tin tu kan ruat nain hnangam nih a um kho lo. Zeiruang ko ah hin a si? U le nau ṭha tein ruat ve hmanh u. Bawipa thluachuah hi rel zia kan thiam maw? A kan pekmi lak. kan bau ko rua. Kan ngaihcia mi thil le kan ngei ṭhan lai mi thil zong Bawipa kut chung chuak lawng te an si. Kan mit in kan hmu khawh mi le kan hmuh khawh lo zong Bawipa kut chuak an si dih amah sin kir ding a si. U le nau ṭha tein ruat ve hmanh u. Bawipa thluachuah hi rel zia kan thiam maw? A kan pekmi laksawng phunkip chungin a sinlung lawm biachim kan bau ko rua. Kan biakmi Pathian hi bawmhhal ah kan rel sual maw? Hi lai zah zong langak mang in a cawm ko. Siseh nu hmeinu bang lunglawm tein pe hnik hmanh na rawl cu a kar lai i mangṭam in na luat ko lai. U le nau ṭha tein ruat ve hmanh u. Bawipa thluachuah hi rel zia kan thiam maw? A kan pekmi laksawng phunkip chungin a sinlung lawm biachim kan bau ko rua. Zumtu kan si ṭung i zumh ngamnak hmanh ngei ṭung lo zei khi he zumtu na si man cu vate hmanh a lak in a thiter lotu Bawipa sinah na nunnak pe hmanh amah nih khua a khan lai. U le nau ṭha tein ruat ve hmanh u. Bawipa thluachuah hi rel zia kan thiam maw? A kan pekmi laksawng phunkip chungin a sinlung lawm biachim kan bau ko rua. A sinlung lawm biachim kan bau ko rua. Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh. Ka lawm taktak ṭhat zong ṭha, hla zong ṭha, amah zong aw ṭha, ka fanu hi ka lawm ngaingai. Si Pathian sinah lunglawmhnak biachim ai si ko e. Amah nih a kan cawm ko. Amah nih a kan sersiam ko. Zeihmanh hi kanmah nih kan va tuah ruangah khin kanmah tein kan i thlihphuahnak um lo. Miphun ning in kan zoh zongah, pumpak kan sining kan zoh zongah, a hlei in keimah pa te ruangah hi ah hin Pathian sunparnak a lang tuk. Keimah cu nan ka hngalh ko hun cu. Ka rum ti ning law nan ka theih. Ka sifak ti ning law nan ka hngalh. Ca ka thiam ti ning law nan ka theih. Zei level dah ka si timi cu hai kio te da beh. Kiote kha chairman rak ṭuan si lo ma HPC ma si. A hnu pe kan zulh i kheset kan rak put ko cu. Kio te nih a kan hruai ma cun ti u a kan ti bu a kan kal i thlang um ah hote in man nih buti ei an kan sawm lo i kan mah nawl in kan lut i mah nawl in hrawng miphun Ahote nih khin buti rak kan hrawng aw ti chim bal lo. Mah nawl bak in buti i suah i ei bak mi khi kan rak si ko cu. Sihmanhsehlaw Pathian nih a rian kan ṭuan tikah amah kan biak tikah kan pek hna lai timi hi a tlolh bak lo. A tlolh bak lo. Cucu Pathian a si. Cucaah cun kan zumh ngam paoh ahcun zumtu hna cungah Pathian hi a kut a tawi lo, a kut a tawi lo, a kut a tawi lo. Kha si cun zaangfahnak tein vei ka kal piak cang law a dang kha kan vun nganh tak pah lai i ka dih kho dih lai tiah ka zum lo kaa tinhmi. Psalm number 109 caang 20 le caang ruk. Mah te hi ka chim hlan ah ka siaherh bikmi te si. Khrihfa nun ah kan herh ko ka timi. Kum khat Bangkok ah missionary rian a ṭuanmi a ram tam nawnpi kan i tong hna. Thazaang kan la. Nang na rianṭuannak zeitin na hmuh, nang na rianṭuannak zeitin na hmuh ti si i Kan i bia na i cawnpiak ti theng khi um lo. Ni no phale puai an ti ko holh cun. Tikhin bia kan i ruah. Pakhat le pakhat thla kan i campiak. Mah cun Indonesia ram khi a tokai Iran Jaja an timi miphun hna sinah rian a ṭuanmi American na nupa nih tette an khan i tha a ka pek ngai. Ima hna nupa cu Pathian hi an duh tuk ve an duh tuk ve i America ram ah khin PhD ong cu PhD ong i Bible sianginn ah ca chimmi si cu an pa cu Dr. Hla Ong te hna bantuk Dr. Sui Kung Ling te hna bantuk ca chim si cu An nu khi high school pakhat ah high school sianginn cu va tam tuk ko mu. High school sianginn ah sayamah ci si. An level hi a niam lem lai lo. An a niam lo, liam lem lai lo, so a niam bak lo. An vun ngui ṭha ngai cu an lah kha. An i za tuk cu. Pathian kan nun chung caan tawite ah kan fale zong an tlah cang i a chim lawng chim lengmang i mission field i kal bal ve lo cu kan duh lo. Kan kal ve hrim lai an ti. Anmah te bakin America nih thawh. Iran cia cia mihrut pawl umnak ka ti ko selaw bak ah cun an va kal ko. Mah hna het nih cun thawngṭha an kan chimh i nikhat cu anmah nupa nih tette in khan. Pakhatnak ah an pa khi ca thiam tuk, Bible hngal tuk. Pahnihnak ah a piangthar tuk. An nu zong ca thiam tuk, piangthar ve bak. An kal i mission an ṭuan i kum ruk an ṭuan. Thlarau tlau pakhat man tlai ko lo. Zei dah singa? Pianthar i pum i pek i America ram i nuam te ei le din ding ko khi bak ka khua khin har lan fe te an tuah. An tlai lo. An nu kha nih a ka chimh mi cu kan lung bak i a dong tuk i ah Pathian nih maka zawn a kan hmang rua lo. Kir ko kun usih kan ti. America ah cun kan kir khot kan lak i kum khat America kan um te. Kan lung a dong tuk i kan kal lio ahcun keimah kan ti nain kan kir lei ahcun zeihmanh ka si lo ti kha kan i hngal te. A zeihmanh ka tuah khawh tuk lo ti kan i hngal i mi hmai hmanh kan khap lo te. Kan va kal i atu bantuk tindan tete kha an tuahmi kan kai kan kai kan kai. Kan kainak ahcun hlan lio ah kan pa siangngakchia pakhat a rak simi kha America ahcun phungchim thiam ngai cang i PhD awng ve cang i cawnpiaknak a tuah i mak ahcun khat thazaang kan va la ve te an pa siangngakchia ṭhing mu sinah thazaang kan va la ve te khat chung bak kan nupa thazaang kan la. Mah cun a chimmi cu Khrihfa kan nunnak ah khin thla pahnih kan ngei. Vai hi thla bei an ngeih caah saupi ah an zuang kho i an thla hi aa buak tlak tein an zah. Cu ve bantukin Khrihfa kan nunnak i a sannak a sannak i kan kai khawh nakhnga cun cu kan thla pahnih cu zah ve a hau tiah a ti ti. Cu kan thla cu zeidah a si ah cu ti ahcun orhlei kam kan thla hi Baibal a si i kehlei kam kan thla hi thlacam a si a ti te. Baibal rel le thlacamnak hi thlaza in kan zah si ahcun kan zumhnak hi a sang chin thluahmah ko lai tiah a kan cawnpiak ee ti. Zeitluk i Baibal ca na cawn i na awn cang hnu zongah zeitluk i pastor ka ṭuan cang hnu zongah cu thla pahnih cu hman peng hau a ti. Cu thla pahnih cu hman peng hau. Asinain a caan ah cun thla an ngeihmi kha an fim i anmah hmur lawng kha an hman tikah a cung a kai kho lo ti. A cung a kai kho lo ti. Cucaah cun kan fapa nih kanmah kan siangngakchia ṭhing nih a chim tikah kan lung a pem ee. Kan lung a pem te. Amah nih tete khan mi mu. Zeicahtiah cun kan nupa in kan i thawh i kan kal tikah kan kalnak vawlei le kan kalnak ram cu ram ṭhangcho lo tuk an si tikah kan luh bak khin theih lo khi kawl cu ma ti ma ta kan nautat hna i kan zohchuk hna mu kan lai holh cun kan rak zohchuk hna cu kan rak zohchuk hna ruangah kan pa nih a ruahmi cu hi hna cawnpiaknak ding caah cun Baibal hi rel nolh hau ti lo ka theih cia le ka cawn cia a sa Baibal hi rel hau lo tiah Baibal rel in thazaang kan la bak lo ti cucu an nu nih an pa he an ṭhutnak ah cun tetti a khan an pa nih cu a lupi cu suk ruahmah ve ko mirang pa pi a ua ua tuk i PhD cu ong ko e a ti a PhD pi khan Bible a rel ti lo ti Bible a rel ti bak lo PhD on hlan te cu thit leu nu lo a kau ve lai ta ti a on kho bak cun za cang a ti Bible a rel Cun kei zong cu Khrihfa kan si ahcun Pathian nih theih ko ta ka ti i thla ka cam lo. Hi hna pawl ca ruk lak ah thlacam hi ka huam lo te. Zeicahtiah kan tuah kan tuah lai kan pek hna lai kan chanh hna lai matin kan ti kan ti lai tiah khi knowledge mu mah fimnak le mah ngeihnak khin tlaih aa tim. Tangka kan pek lai, an fale kan sersiam hna lai, ca ka cawnpiak hna lai, ma cun kan cawm hna lai, ma cun kan cawm lai, Khrihfa an lut dih te lai ti bak khin ka ruah te. Pathian sinah bawmh ka hal ti lo te. Keimah ka ṭhawnnak, cawng sayamah ka sinak kha kaa lung tuk te. Zeicahtiah siangngakchia pakhat sayamah um ko i theih ko cu. Zeitindah ca kan cawnpiak hna lai, zeitindah kan chimh hna lai, zeitindah kan tuah lai timi method vialte kha theih dih cu. Mi cawnpiak ning le mi chimh ning kha a thiam tuk cu. Mah tikah thlacam hau lo a ti. Ti bak in kaa ruah e ti. Ka thiammi method vialte cu ka hman dih, strategy vialte cu ka hman dih i he ka chimh hna i kan rawl le kan ti lawng cu an rak ei i aho thlarau hmanh kan tlai kho lo ti. Aho thlarau hmanh kan tlai kho lo ti. Sinain kan siangngakchia ṭhing te nih thla bang pahnih kan zuan ṭi lo ahcun kan zah ṭi lo ahcun cungsang kan phan kho lo timi sermon a vun kan pek ni te khan zia kan chambau mi hi kan thla pe kan rak fim ko hi kan thla pe kan rak zah lo i kan hmur lawng pe kan rak man tak ko hi timi kha kan lung a piang ye mah ni bak cun kan pa he khua a dei bak ah hello tiah Bible kan rel Bawipa kan bawm ko ti thla kan cam i cu hnu ah cun rian kan ṭuan i ti si mah kan i ton hna ah kan kum khat fai an si cang an rak kir nawl ah khan kum khat fai an ṭawn i atu cu Khrihfabu kan derh kho deng cang kum ruk tuah khawh lomi kha kum khat le cheu ah Khrihfabu an derh dengmang cang cucu mah minu nih a kan timi cu zei ruangah Bible kan rel i Pathian nih a kan chimh. Thla kan cam i a kan bawmh. Kanmah fimnak nih vawlei ah rian ṭuan khawh si lo tiah a ti. Cucu missionary vialte Ram tampi in kan kal cu mu. Kawlram cun keimah cu ka va i tel ve. Kan lung a kan fimter dih. Mission kan thlah kan ti thla cun cam lo. Mission kan thlah di Bible kan rel lo ahcun zei he santlai timi kha a kan fimter. Cucaah cun Khrihfa mi nan si tikah kan si tikah nihin ah khamh naa fiang kho ko lai ti ka zumh. Pathian dawtnak hi naa fiang lai ti hi ka zumh fawn. Sihmanhsehlaw cu khamh na sinak le Pathian dawtnak naa fiannak Bible na rel lo i thla na cam lo si ahcun na thla na fim ahcun a cungah na kai kho hrim lai lo. Na kai kho lai lo, na thlarau a sang kho lai lo. Na mit nih a rel khawh ti lo ahcun an chimnak kha ngaih i zuam. Kei na hi ka mit in ṭha te Bible ka rel kho ti lo i he to ka ngaih cu a ngaih bakin a ngaih bakin ka ngaih. Kan Khrihfabu ah thawngṭha chim kan sia tete ka auh. Chun nitlak zan khuadei ka ngai. Kan caah thla pakhat a ṭhawng chin. Thla pakhat a ṭhawng chin. Thlacamnak ah kan ṭang. Thla pakhat a ṭhawng. Cucu Khrihfa mi kan nun bak a si. Cucaah cun na thlarau ṭhawnnak a ṭhawng ma ṭhawng lo ti na duh ahcun nangmah te i test. Thla na cam lo, Bible na rel lo ahcun a ṭhang lai lo, fiang ko. Nangmah ningpi na sik peng ko lai. Bible khi deuh men. Bible cu Bible thiampa pakhat nih a chim ve mi cu album he aa lo ti. Hlan lio cu album kan hman cu tu cu telephone an hmang i album si ti hoi lo. Hlan lio cu hmanthlak kan ngei bu kha album ah kan khumh cu mu kan tlanval lio in kan ngakchiat lio in kan innchung kawkar family album. Album na kau ahcun zeidah na hmuh lai? Nan family album na kau ahcun na hmanthlak na ton caan um ko lai. Na nu hmanthlak na hmuh caan um lai, na pa hmanthlak na hmuh caan um lai. Cu bantukin Bible zong hi na kau bu ahcun nangmah hmanthlak a cuan caan um lai. E ka zawn te ka chambau hi ta naa remh zok ko. E maka zawn te keimah bia a ka cawnpiak hi. E maka zawn te keimah kong ve si hi. Kan i ti thluahmah lai. Kan i ti thluahmah lai. E a caan bel ti ah khin minung hi album kan kau tikah khin keimah ca a si ti lungput ngeih lo khin mawhphuk kan hmang pah ve. Mawhchiat kan hmang pah ve. Mawhchiat cu si hlah seh law. HBC pastor ka ṭuan lio ah Habat Tum Ceu khi BD awng ka khuachung ah kio tete pawl nih man sawm zei dik thachum nu na ka pi thachum te na pumhnak an tuah i thawngṭha rak chim an cu aw thawngṭha chim i uceu zong nih cun a chimmi kha family kong deuh khi chim cu innchungkhar kha dawtnak kong a chim innchungkhar kha dawtnak ah khin zeiti um deuh mi le zeiti um deuh mi ti kha a chim a thaizing ceu ma ceu lo bakin inn lam an rak ka fanh ko nanmah chung zong nan si kho men ko ke cu kan hliah ti hna lo inn lam an rak ka fanh ko i zahan phungchim nan sawmmi kha hodah si ti kan pi pakhat nih cun habat tum ceu an ti mi zei bantuk na si ma bantuk minung mi thangchiat hmang kha ti ah kan lau ya habat tum ceu cu zeidah zahan ah khan thangchiat nak bia chim tung lo ke zong ka pum ve ko tung ka ti asalo a chimmi tete kha keimah kong lawng te si ka ning zai ka thi deng ti chungkhar kong e chim ah khan zachia deuh mi minung nunnak te kha aa tel rua ka ning zai ka thi deng cu bantuk minung zasen le zarang lak i mi zo lak hmang mi pastor cu ka fi a ka ti khua ah hi ka pi hi balo stung ka ti ka nu ka pi zeitin ne nangmah cu ba an thangchiat ko hnga a sia a sia a chimmi kha keimah a ka ti no ti ka ti awk ka hngal ti lo e kha si ahcun ha bat tum ceu hi a zeitik lio tal ah khin nan rak i thei bal maw ka ti thei bal hlah ha bat tum ceu nih an thei ngam ah ti a thei lai lo ka zum lo ti si nangmah zong nih theih lomi amah zong nih theih lomi zeitin na kong cu an ceih ti na ruah khawh ei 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 pastor te cu nan zer tuk i nan khoih hlei tuk i a theihnak um ko lai ti si ko a ka sik kai ti duhnak cu tampi kan i cawnpiak kan mah pahnih mah kha cu mah nun remnak tu hman loin thinhunnak tu an hmang cu ngaihchiatnak tu an hmang cu silo in Bible cu kanmah nun remhnak ding caah hika zawn te ah a ka chawnpiak si cun e Bawipa ka chambau hi ta kan i remh sun kan thlarau a sang thluahmah ko lai. Thlacamnak in kan ṭhen ahcun kan kan thlarau a sang thluahmah ko lai. Cucaah cun Khrihfa nun ah a herh bikmi cu Bible rel si. Khrihfa nun ah a herhmi cu thlacam si ko. Khrihfa nun i thla a cam lomi cu zeitindah kan thlarau cu ṭhan khawh lai? Khrihfa nun ah zeitindah kan ṭhan khawh lai? Kan zumh kan timi kan rak theihnak lawng kan i rinh a ngah lo cu ta. Cucaah cun thla cam hna usih. Kha si cun Psalm number 109 cang 20 le cang ruk vun rel ta usih. Kha David nih hihi a thlacamnak si. Zeidah a chim? Maw Bawipa ka Pathian, ka bawm tuah. A fekmi na dawtnak ruangah hin ka khamh tuah. David thlacamnak si. David hi thla a cam zungzal. David hi a palh caan tampi um, a sual caan tampi um. Sihmanhsehlaw David nih Pathian nih kaltak lai kha a ṭih. Pathian nih kaltak lai kha a ṭih. Sikolo kha pakhat te vun kan kau piak ta rih law zaangfahnak ten. Mah kha 26 tangah khan 34 hlei riat um lai ti ka zumh. Sam ṭhiamṭhiam 34 hlei riat. Sorry si zahan kha ca ka ṭial manh ti lo i zing kuat in ka kuat i ka tlamtling deuh lo. Sam 34 cang 18. Eh, ka lawm tuk kha ka fa. Kha vun dang vun rel usih. Lung a dongmi kha zeiti Bawipa nih a umpi hna i ruahchannak ngei lomi kha a khamh hna. Thlacam u. Na lung a dong caan ah Bawipa na sinah um ko. Ruahchannak na ngei lo tikah aan khamh zok ko lai. Amen. David hi Pathian sinah thla a cam. David hi a sual bal lo maw? Zeitin ka upa ṭhephrep ah a sual bal maw? Ruah awk thei lo. David hi sual pik pring dok a sual cu. Sual sawsawh men sual lo. A sual dan hi pik pring bak ka ti. Zei aa thawh riangmang dok a ralkap pa nupi kha dok a va kal riangmang i a duh cu. Ah, a dawh tuk i zoh a mitthi tuk. Lak a duh. Salomei, na rung tliang cang ma? Lak a duh. Lak ding ah a lam um lo. Aa thawh riangmang i zei bantuk dah si ti a zawt thlet tikah a ralkap pa rak si ai. A ralkap pa si ai. Na van te ṭha te ralhrannak bik a kuat ko an pa cu. Va thi te seh ti si ko cu. Ralhrannak bik ral pangchang bak ah David nih kuat. A duh ning bantuk bak ah a va thi taktak. A nupi cu nuhmei si cang. David nih cun ka thiang ti aa ruah cu. Nuhmei a si i a chit awk ṭha tiang khan a vun tuah vun tuah vun tuah a thiang bak cang tiah mi nupi cia cu a lak i ṭhit ko. Ṭhit ko. Amah lei kap cun a thiang ko lo maw? Mi nupi a chut cu si maw? A si lo. Sinain Pathian mit ah thiang lo. Pathian nih a lungput kha theih cu. Aa tinhmi kha theih cu. Mah tikah profet a thlah i profet nih a va chimh. Bawipa, ruat men. Mipa pakhat hi a rawng tuk a ngeih a tam tuk. Cu liangluang a ngeihmi a turun tampi lakah cu dakaw aa um aa um i sifak pa te nih tuu pakhat te a ngeih i mah cucu dakaw khual a ngeih ah khan mirum pa nih cun amah tuu zakhat a ummi kha that loin sifak pa te tuu pakhat te kha a va chuh cu puai a tuah piak. Zeitindah kan tuah lai a ti. David zong cu a fim ngai dara kan te cun molh nih tlak lio cun hopo hi molh cio khi si ko. Molh nih tlak lio cun molh bak khi si ko. A lung tliang te lo. Ma bantuk misual cu chuahpi u. Mi zeidah si? Dantat ding si ti si ko. Prophet nih Bawipa cu misual pa cu nangmah na si. Ah, David a celh ti lo bia kha. David nih a celh ti lo. Eh, zeidah ka can cang? Zeidah ka tuah sual? Aa theih. David a ṭhatnak cu aa ngaichih colh. Aa ngaichih colh. Midang cu siseh law Kawl cun a hmur phi le thah colh. Nan nok mah bia chimtu pa cu si va that u. A hmur kan phih colh. Sinain anih cu ti lo. Aa lawng aa vang. A siangpahrang angki aa phoih. Bori aa hruk. Vutcam aa phulh. Thatse aa phulh. Ṭap. Bawipa ka ngaithiam. Ka palh. Bawipa sinah thla cam. Bawipa ka ber tak hlah, ka kal tak hlah. Ka kal tak hin sawh hlah. David a ṭap. Siangpahrang pi ṭap thluahmah. Psalm number 50 ṭha tein zoh men u. David ṭahnak. Bawipa ka sual ko ka ngaithiam. Bawipa nih a ngaihthiam ko. Bawipa nih ngaihthiam kho lomi um lo. Bawipa nih a ngaihthiam cu David kha. Mah ca cu Jesuh kha ho, ho hrinsor in a chuah. David hrinsor bak in chuak cu. Ngaihthiam. David aa ngaichih tuk. Cuti si loin David nih prophet pa kha va that u ti selaw a ti khawh cu. Mah biaduh biachim bang mi prophet ka duh lo ti selaw aho nih dah an theih? An hei ruahnak ahcun a thianghlim tein a ṭhit ti an ruah ko cu. Ni nih cun a thianghlim tein ṭhit ti an ruah ko cu sihmanhsehlaw a rak tuaktan mi vialte kha Pathian nih a hngalh. Pathian nih hngalh. Sihmanhsehlaw ngaihchihnak in thla a cam tikah David kha Pathian nih a ngaihthiam i hnulei ka chit lai timi cu Pathian nih a fuh ṭhan. Ule nau hna nih hin ah Pathian nih hnulei chit hi ṭih a nung tuk. Pathian nih hnulei a kan chit sual ahcun na nung na bak in na thi lai. Na ṭo lai, na ro lai. Ṭih a nung tuk. Pathian hnulei chit tikah Pathian kha nawl peng a hau. Nawl peng a hau. Saul kha zoh men. Israel siangpahrang pakhatnak Saul. Pathian nih a dawt tuk. Siangpahrang dirhmun tiang in a cawisan. Israel tuanbia pakhatnak siangpahrang bak si. Asinain Pathian nih a duh lomi a tuah. Amah nih raithawi phung si lo. Prophet nih thawi ding si. A duh lo a ngang nga nih raldohnak kal lai ah amah nih amah nawl bakin a tuah awk lo ding kha a tuah. Pathian thinhung a ka serset ka bia a ngai lo ti. Saul cu hnulei ka chit cang. Ni thaizing ka cawn cang kha mu nang khua kal na hoih. Na hoih mi kha Pathian lei na hoih ko lai sihmanhsehlaw Pathian nih aan hoih ve lo an kal tak an hnulei an chit. Saul a nung ko cu a thi colh lo cu Pathian in hnulei ka chit ti hnu ah khan sana a car thluahmah. Lungretheihnak a ra, ngaihchiatnak a ra, vaivuanhnak a ra, khua ṭhalo lawng te a ruat cang. Donghnak ah cun a cimit a ruang lo ko. Saul kha. Hi cucaah cun nihin ah Pathian sinah kan sual palhnak um ahcun ngaichihnak Pathian ah thla cam usih. Pathian kha bawmh hal hna usih. Pathian sinah thla cam hna usih. Cucaah cun David nih lung a dongmi kha Bawipa nih a umpi hna i ruahchannak a ngei lomi kha a khamh hna a ti. Amah kha a lungdong cang cu. Siangpahrang a si e a nih a ṭihmi cu Pathian nih kaltak kha si ko. Pathian nih a kaltak cang a lung ruahchannak ngei ti lo sihmanhsehlaw Bawipa auh tikah cu Bawipa nih umpi ṭhan ko. Cucaah cun Bawipa sinah thla patak tein cam u. Thla kan cam si ahcun Bawipa nih a kan umpi ko lai. Bawipa hi kan sinah a ummi Pathian a si ko. Sicun Salm 130 ruk te kha ka fa zaangfahnak tein. 138. Kan zate vun rel ta ruan si. Kha cu zei bantuk i zeitluk i a ngan ko zongah minau ta hi a kan dawt ko ee. Toidornak tein a sin i thla a cammi hi cu amah a fuk pengmi cu a umpi ko hna. Toidornak in amah a fuk pengmi cu. Cucaah cun nihin ah thla cam hna usih. Elijah nih thla a cam. Israel mipi Pathian biatak an hngal ti lo. Ruah a sur ti lo. An ram a car, mangṭam a tlung. Elijah nih thla a cam. A sur ṭhan ko lo maw? Sur ṭhan. Elijah nih thla a cam i sur ṭhan. An mipi nih Pathian an hngal ti lo, an kaltak cuahmah lio ah Elijah nih Pathian sinah thla a cam. Bawipa, na miphun hna nih nangmah biatak an in hngalh khawh nakhnga cunglei in thlarau mei run thlah ko a ti i raithawinak sa a khanghtu kha Pathian thlarau si. Cucu Elijah thlacamnak thawngin a si. Israel mi hna cu Ahad nih uk hna i an vaivuan tuk cang. Ahad siangpahrang cu a min a thang tuk laklawh pek i ramkip nih an rak fuh i an fanu le an ṭhenh hna. Siangpahrang hi an sual tuk cu si lo cu. Poinak cu laksawng ah dawkaw hlan lio cu an fanu le an pek hna cu. Mah tikah cun David te hna Solomon te hna kha nupi mah zatzat an ngeih timi khi anmah nih an va helh in an va duhmi hna si lo cu. Laksawng ah an rak put lengmang hna cu an fanu le kha. Mah tikah cun an ngei liangluang i David nih hin a nupi dihlak thei hnga ma thei lo dik an ti cu cheu nih. Mah bak cu an rak si. Mah tikah Ahad hi laksawng an rak pek lengmang nu pawl kha biaknak tampi ramkip in an rat tikah an vun lor ciammam i aya kei ka ca cung ne na ka daw lo anih cu cun ta tuah piak e ti an vun ti cio tikah kha zei duh a vun ti tik hna cun kan nih zong e kan kan biakmi kan Pathian te hi temple te kan duh ve ko e an ti tikah sakpiak u a nupi hnemhnak ah a sakter hna. Khatalei nupi nih ti hoi kan nih zong ma cu kan duh e an biakinn cu sakpiak hna. An biaknak cu i dang liang luang ko sakpiak dih hna. Ahad a lung a buai. Prophet pawl au hna kha mihi kan tuah lai ṭha lai maw? Nal prophet cu tam hringhran na ko. Siangpahrang nupi nih dawt ahcun a khuih hi tincomi a tam deuh ve caah prophet tampi nih biatak an rak ṭanh lo i Bawipa a poi lo ah nangmah nih na biak taktak lo cu anmah mi pe an biak ko le cu sak piak ko. Prophet nih sak piak ko an ti tikah cun anih zong nih cun eh prophet nih bebe ti ko cu tiah sak. Prophet nih an nupi le sinin hmuhmi tinmi tam tuk an rak ngei. Prophet hi ti an rawk dih. An rawk dih. Mah ticun biaknak cu a karh ciammam i Pathian nung a biami taktak kha Elijah nih ti hun cu keimah lawng ka um ti cu. A dang vialte an lung a awṭawm dih cang a ti. Cu tiang cu an rak phan. Mah ruangah cun Elijah nih fak pin thla a cam. Fak pin thla a cam. Minauta sinah Bawipa cu a um ko a ti. Kha si cun pakhat te kan vun kau ta rih lai. Mathai pahra 30 kha vun zoh ta usih. Kha nan nih chinchin cu ti nan lucung sam men kha rel di amah san pe si cu samfa fa khat fa nih kan ngeih mi zat kan i thei bak lo cu mu sinain Pathian nih cun theih dih ko te cucaah cun nangmah na sining vialte an hngalh ka sining vialte ka hngalh dih ka herhmi vialte ka hngalh dih ka duhmi vialte ka hngalh dih ka chambaunak vialte ka hngalh dih. Cucaah na lungre thei hlah. Amah kha hal ko. Amah nih an pek khawh ko. Amah kha i bochan ko. Ti kha kan Cathiang nih a kan cawnpiakmi si. Cun Peter kuat khatnak dal nga caang sarih. E kha ka lawm. Ṭha tuk lo mei. Ṭha tuk. Peter nih fiang te. Amah nih an zohkhenh ko hna caah nan lungretheihnak vialte amah sinah chiah dih ko u. Nu le pa a simi nih lungretheihnak a tong bal lomi nan um hnga maw? Kiote, kawi, lungretheihnak ton lo ton na tong bal ma? Nang hi cu mi na ngam bak kan timi si. Lungretheihnak timi cu minung nih ton lo awk ṭha lo. Sihmanhsehlaw kan tonmi lungretheihnak le harnak vialte hi kanmah nih kan i phorh ahcun a rit tuk cu. Salome, na tonmi thilrit hi nangmah te naa chuan ahcun na phor kho bak lai lo. Cucaah cun na seinam a ritmi kha zei Jesuh nih chia law keimah ka seinam i bei ti Salome. Jesuh seinam naa bei ahcun na lungretheihnak a zaang lai. Na thilrit a zaang lai. Minung cu bia le holh geih phung si. Sifah santlai lonak nih nenh phung si, duh lomi bia um khawh si, a zei paoh kan cungah va tlung ai kun kaw. Donghnak bik ah fiar puh le lainawn puh zong khi va um kai kun kaw. A rit tukmi thil a va si ko hmanh seh law Bawipa sinah chia dih ko. Bawipa nih keimah ka seinam tu i bei. Kei cu mi nunnem le toidor ka si a ti cu cu Khrihfa nun si ko. Khrihfa nun si ko. Cucaah cun ka hin Peter timi cu amah nih aan zohkhenh hna caah nan lungretheihnak vialte kha amah cungah chia dih ko u. Nihin ah nangmah tein i ruat tuah law zeidah na lungre a theih? Zeidah na thilrit a si? Na fanu kong ah maw, na fapa kong ah maw, na khuasaknak ah maw, na tintuknak ah maw, na nunnak ah maw, zeidah na lungre theihnak? Ruat hmanh. Bawipa sinah chia hna usih. Bawipa sin i kan chiah ahcun Bawipa nih a zaangmi kha a kan pek ko lai. Kha sile pahnih pathum hrawng te kan vun kal rih lai. Lamkaltu 17 27. Kha kan zate kan rel lai. Kha Pathian cu aho kan sin man hi zeiti? A hla lo ee. Pathian cu thleidannak ngei bak lo. Keimah sinah a ka neih deuh i nang cu aan hlat deuh ruat hlah. Aho kan sin man in aa hlat lo. Pathian cu na pawng te um ko. Jeremiah chungah, Ezekiel chungah, Biakam Hlun ah a chimmi cu Maw Israel, nangmah cu tlak na si i kei cu umsertu ka si a ti. Nangmah cu tlak na si i kei cu umsertu ka si ti Pathian nih amah le amah kha. Umsertu nih um cu dawh tein a tuah kho lo maw a ti. Atu Mungyua pawng ah khin umsernak um. Umsernak um e. Atu cu kal khawh si ti. Ceni ṭawng pawng khin ralca dawh dawh um dawh dawh an sernak si. Maka vawlei tlak khi umsernak ṭha an ti. Uikhat cu Mungyua phung ka chim pah ka va tlawng i va leng hna i ralca cawk ka duh i an ralca pawl khi ka kingh hna i a man ka hal hna i pakhat le pakhat aa lo lo. A ṭha rua ka timi khi a man rak fawimi um i zei theng si rua lo ka timi khi a man rak fakmi um. Ting hnih, ting thum, ting hra tiang man khi um. An man khi. Mah ahcun thong sawm a man zong tak um hoi. Thong 20 man zong um hoi. Acu ka lung a ṭawm tuk i ka au i zia zeidah a danter mi hi aa tia fawn aa lo fawn zeidah ram hi a man ma tluk na danter ka ti tikah king hna a ka ti ka king i an aw aa lo lo a man fak mi cun aw ṭha deuh ko ting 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 a ti ko ai ka ti a man tlawm mi thong 20 man hrawng cu phok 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 ka ti. Zeitin dah na danter ka ti. Kan ser lio te hrim in zeizat man dah kan ser lai timi khi a tlak cu aa lo ko nain kan tuah ning aa dang e. Kan tuah ning aa dang e ti. Man fak ding kan timi hi cu a caan zong tam tuk pek hau. Fimkhor tuk zong hau. Kan rawh tik zong ah khin amah le ningcang te khin rawh hau. Khi man fawi pawl cu kan rawi a ṭhami kan rawi a hleimi meiphu luklak in kan rawh ko te. A fawi te te. Si kan thuh tik zongah a ṭha deuh in kan thuh. Ba cun a man kan fahtermi si ee tiah ti. Um le um cio cio. Man fak um i man dit um. Tuluk ramri ah ka kal hoi i pangpar um ka cawk lai tiah hoi phung cun kaa thawh sual i ka tai can hrawng si pum nawn pi. Aa dawh taktak ve. Ka va hal i ting hra an ti ko hi. A tlak um cawk ka ting hra i i tlunpi cu Pathian zong nih duh lo ka ti. Ka ngeih lo zong ah ka ngeih zong ah Pathian nih duh lo mah hi um i ting hra pek cu ka ti. A ṭhat ning ve cu. Kawlram nih mam tu khan tuah kho ve ti lo. Tlak i tuah cio cio mi ah an man aa dang dih. Aa dang dih. Cucaah cun Pathian zong nih ti ve mi cu, Maw Israel, nangmah cu tlak na si. Kei cu um sertu ka si. Nangmah cu dawh le ṭha in kan ser kho lo maw? Kan ser kho ko ṭung. Ziah ka sin na rat duh lo. Ziah na ka bochan lo. Ziah na ka hal lo. Pathian nih Israel kha a sik hna. Cu ve bantukin nihin ah kannih cu tlak kan si ko. Tlak sawhsawh. Umsertu cu Pathian a si. Cu Pathian nih cun nangmah cu a ṭha bik, man sung man lawi bik ah ser an duh ko. Sinain nangmah nih Bawipa kha naa pek hau. Nangmah nih naa pek hau. Cucaah cun dawtmi u le nau hna, Bawipa nih ahohmanh a kan hlat lo, a kan hlat lo, a kan dawt dih. Jeim dal li caang riat te kha kan vun ngai rel ta hna lai. Kha vun ngai ta usih, vun rel ta usih. Kha Pathian kha zeiti? Neih u law an neih ve hna lai. Cucaah cun Pathian hi kan neih awk si. Zeitindah kan neih lai? Pathian hi kan biak lai cu. Pathian cu kan chawnh lai cu. Nizan ti ni ah ka chim cang kha lamkaltu pawl nih Pathian an chawnh lo ruangah thlichia nih tlak hna. Nifatin te Pathian hi kan chawnh ding si. Na duhmi na hal ding si, na chimh ding si, na rel ding si. Pathian nih cun kal tuah hna nan chet tiah zeitik hmanh ah kan ṭhawl bal lo. Pathian cu thleidannak ngei lo. Pathian cu ka chawn hna seh ti a duhmi si. Ka naih hna seh ti a duhmi si. Minung le minung tu hi caan caan ahcun a kula kal deuh tuah hna na chiat tuk. Kha dai te va um tuah, dai te um ka duh kan i ti cu. Pathian nih cu zeiti ka neih law, ka neih law, kan neih ve lai ah ti. Kan ser ko lai eh, kan dawt ko eh ti. Cucaah cun biak a hau. Chawnh a hau. Cucaah cun nihin ah hin thlacam thang ah thang hna usih. Thlacam hna usih. Pathian sin i thla kan cam lo ahcun Pathian kan chawnh lo ahcun a theih ko ti cu ngah lo cu ta. Na fanu le na fapa kong hmanh ah thaizing ka chim kha. A kan hal deuh tu le a kan horsuang deuh tu cu an co deuh cu. Khat ti ti te ummi cu khat ti ti te khin nu le pa nih kan dawt hna lo cu si lo nakin pek ding ah khin an ting deuh lo cu. Ka nu ka nu ka pa ka pa ti deuh mi nih an tin ko. Cucaah cun nihin ah khin na hodah hal lai? Halnak ah kan vun i pe hna usih. Donghnak bik ah hla fung khat te vun kan sak piak seh law cun thlacamnak kan ngei ṭi hna lai. Na hmai kawl in thla kan cam timi hla thiang rak si lai. cheukhat hna cu biaknak hi anmah duhning in kalpi ca kan ram nih zawtnak le fahnak a tuar tawn e. Thlarau nun kan ngei lo ca maw kan nunnak hi a rocar tawn. Damnak petu Thlarau Thianghlim cu au ṭhan hna u sih. Bawipa kan lentak hlah law, Bawipa nu kan chit hin hlah mu. Nangmah lo cun kan nunnak nih sullam a ngei kho lo ee. Kan kir hnawh ṭhan law, nang nih kan hruai ṭhan ko. Kan ram nih nangmah lawng an herh ca, na hmai kawl in thla kan cam ee. Jericho ti hna ṭhat lo ca a chung ummi nu hna nih nau an rawk i Elisa thlacamnak aw Bawipa nih a leh caah nu hna nih nau an ngeih ṭhan bang Bawipa sin thla kan cam ahcun kan aunak a kan leh lai i kan ram cu a damter lai. Bawipa kan lentak hlah law, Bawipa hnu kan chit hin hlah mu. Nangmah lo cun kan nunnak nih sullam a ngei kho lo ee. Kan kir hnawh ṭhan law, nang nih kan hruai ṭhan ko. Kan ram nih nangmah lawng an herh ca, na hmai kawl in thla kan cam ee. Ka min in kawhmi ka mi hna nih an lungṭhum i ka sin thla an cam cun an sualnak ka ngaihthiam lai i an ram ka damter lai a ti. Bawipa hmai a kawlmi hna le a sin i thlacammi hna cu van khin ka vun theihpiak lai i an sualnak ka ngaihthiam hna lai. Bawipa kan lentak hlah law, Bawipa hnu kan chit hin hlah mu. Nangmah lo cun kan nunnak nih sullam a ngei kho lo ee. Kan kir hnawh ṭhan law, nang nih kan hruai ṭhan ko. Kan ram nih nangmah lawng an herh ca, na hmai kawl in thla kan cam ee. Bawipa kan lentak hlah law, Bawipa hnu kan chit hin hlah mu. Nangmah lo cun kan nunnak hi sullam a ngei kho lo ee. Kan kir hnawh ṭhan law, nang nih kan hruai ṭhan ko. Kan ram nih nangmah lawng an herh ca, na hmai kawl in thla kan cam ee. Kan ram nih nangmah lawng an herh ca, na hmai kawl in thla kan cam ee. Kan ram nih nangmah lawng an herh ca, na hmai kawl in thla kan cam ee. Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh. Lunglawmhnak tampi ka ngei. Tutan ah nannih he kan i ruahṭimi a tlang ka vun komh lai. Pakhatnak ah kan Pathian nih mi vialte nih khamhnak hmu hna seh law biatak kha hngal hna seh ti a duhmi Pathian a si. Cu nih cun vawlei cungah hin Mi vialte khamh a kan duh. Cu khamhnak ding caah cun nawlbia a rak kan pek. Minung nih kan luat khawh nakhnga. Sihmanhsehlaw minung nih nawlbia kan tlinh kho lo. Kan tlinh kho lo ruangah sual man thihnak a tuar ding kan si lio ah kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan khamh timi kha kannih nih kan chim khawhmi te cu si. Cucaah cun nihin ah a tlangpi in ruah ka duhmi cu nangmah hi Pathian nih an dawt. Nangmah hi Pathian nih khamh an duh timi kha fiang tein i theih ko. A ka dawt bak ko. An dawt bak ko timi kha. Ahohmanh thleidannak ngei lo a ti. Aho paoh ka dawt dih hna. Ka fuk hna seh ti a duh. Tlak um ṭha, man sang, man ṭha si ding ah Pathian nih an duh. Ser an duh. Bawipa sinah fuk ko. Cucaah cun Khrihfa kan nun hi zeidah a herh? Nan thlarau thazaang a ṭhawn khawh nak hnga ding cun macun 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 ei hlah macun ding hlah timi le mah kha kha timi kha cu ka thiam lo. Bible nih a kan cawnpiakmi cu thlacam, Bible rel. Cu nih cun na thlarau kha cunglei ah an kaipi lai. Cucu ho nih dah tuah ding? Nangmah tuah ding a si. A kaipitu ding cu ho dah si? Pathian a si. Lazarus thlankhar a huntu cu minung an si i a nuntertu cu Pathian a si i a nung i a chuah tikah ṭemṭawnnak in a khat rih i cu ṭemṭawnnak vialte cu minung nih phoih tikah kal khawhnak tha a pe cu Pathian a si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun cucu kan nunnak chungah i cinken hram u sih law ka biachim ka holh rel chungah zoh dawh lo bia ka hman sualmi a um sual si le ka ngaithiam u. Pathian nih a ṭha aa rem tim um ahcun Pathian nih thluachuah in pe ko hna seh. Kan zate nih Pathian sinah pumpeknak thla kan cam lai. Na sining te kha i ruah law. David nih ka bawm ko, ka zaangfah ko, ka kal tak hlah. Ka mer tak hlah tiah a nawl tikah milian ngan ah a ser lawng si loin amah a thih hnu tiang a min a thi lo. Jesuh hrinsornak tiangah David hrinsor kha a hman. Cucu David a sual bal lo caah si lo. David zong a sual bal ve ko. Sihmanhsehlaw Bawipa sinah thla a cam. Cucaah cun nihin ah nang le kei zong thla kan cam lai. Bawmh kan hal lai i Bawipa nih a kan bawmh ko lai. Keimah nih kan campiak hna nak khin nangmah te na cam ah ṭha. Zeicahtiah rawl ei kotu nih rawl an kan kawh tikah ei hna seh ti cu an kan duh. Sinain khimnak kha rawl ei kotu nih an kan pe kho lo. A eitu nih kan khim. Na khim khawh nakhnga nangmah tein ei. Na ei si cu na khim lai, na ṭhang ko lai. Cucaah cu atu ah kan zaten Bawipa sinah kan pum. Nanmah le nan sining cio in kan pum i ap hna usih. Mi tlamtling lo kan si. Pathian nih kan zaangfah seh. Lei le van ah cungnung bik a si i kannih vialte nih kan biak kan Pathian. Mi vialte nih khamhnak kan hmuh khawh nakhnga ding cu nangmah na duhmi le na saduhthah a si. Nangmah nih na kan tinhpiakmi a si. Cu khamhnak kan hmuh khawh nakhnga ding caah cun Bawipa biatak kha hngalhna si ti na kan duh. Cu biatak cu nangmah kong kha si i nangmah kong cu chim lo ahcun ho nih dah an theih lai? Bawipa theih lo ahcun ho nih dah an zumh khawh lai? An zumh lo cu ho nih dah khamhnak cu a hmuh lai tiah Rom cakuat ah a kan cawnpiak bantukin nihin ah Khrihfabu timhtuahnak in cawnnak zeimaw can kan ngei. Na salpa nih ka chim ka relmi cungah nangmah nih na hngalh dih. Tlam a tling lai lo, chambaunak tampi um lai. Bawipa nangmah nih tlinnak le khohnak le nunnak kha rak kan pek piak hram. Bawipa kan nunnak na kut ah kan in ap. Bawipa a sunglawi tukmi tlak bantukin Bawipa aa dawh tukmi tlak bantuk ah um ṭha bik ah kan can khawh nakhnga man sang bik um ah kan can khawh nakhnga nihin thawngṭha a thei a ngaimi vialte Bawipa nihin ah pumpak in makai a ra i a theimi hna si hna seh online in Bawipa a thei a ngaimi si hna seh an dihlak cungah Bawipa mi vialte nih khamhnak mu hna seh tiah a duhpi Pathian khamhnak hi mi vialte nih kan co khawh dih nakhnga vawlei ah hin daihnak run chuah ko hnangamnak run chiah ko dawtnak run chiah ko nihin ah kan ram nih daihnak a herh kan ram ah remnak a herh kan ram ah dawtnak a herh kan. Kan ram ah ṭhanchonak a herh. Bawipa, nangmah cu kan bawi bik rung si law, nangmah nih kan zaangfah law, kan dirkamh law, Bawipa kan ram ah hin Bawipa mangṭam a tlung cangmi thlarau mangṭam kha run kan ruah ṭha run surter law, daihnak mangṭam kha ruah ṭha run surter law, Bawipa nangmah nih kan ram hi ninnoter ṭhan ko, kan ram hi daihter ṭhan ko, kan ram hi dawtnak lennak ram ah ser ṭhan ko, kan ram hi Bawipa nangmah vel ngalhnak ram ah run ser ṭhan ko. Kan sining le kan nunnak dihlak na kut ah kan ap. Maw Pathian, nangmah cu kan in bochan. Nan hnulei kan chi hlah law kan kal tak hlah, kan mer tak hlah law kan zam tak hlah, kan hlaw hlah law na nak kar tiah kan tenh. Bawipa, na kan na pawng tiah kan chiah, kan dawh, kan zaangfah. Bawipa, nangmah nih kan bawm ko sawh tiin zeizong vialte zeizong na kut ah ap in Khamhbawi Jesuh Khrih na min bochan in zaangfah kan nawl kan biak kan Pathian. Amen. Lawmhnak tampi ngei. Pathian nih chuan pe ko hna seh.